Dames en heren, medewerkers, laat mij aangeven dat ik een werkbezoek gebracht heb gisteren aan het ministerie van Volksgezondheid. En daarbij ben ik geïnformeerd geworden als president over de situatie rond COVID. En in één woord kan ik zeggen, het is zeer, zeer ernstig. En we zijn als regering bezorgd. We zijn als land bezorgd, we zijn als natie bezorgd, we zijn als samenleving bezorgd. Echter hebben we gezien dat die bezorgdheid niet overal aanwezig is in de samenleving. En wij zijn gestart met het beleid van het controleren, beheersen van de COVID-situatie en tegelijkertijd werken naar normalisatie, protocollen die ontwikkeld zouden worden met de diverse sectoren. De politie heeft daar maatregelen aangescherpt, maar dan nog zien we dat men zich niet houdt aan de maatregelen. En daarom zijn we vandaag in de Raad van Ministers bijgekomen om over de maatregelen te praten, die we gaan aanscherpen als regering. lespeki kondeeman gaanwan nanga pikinwan mi e piki yu taki tapu di de wooko di pasa den e du fu 199 fu 9mn fu baka yali na president fu kondee masaa chandrikapersat santoki nanga vicepresident masa ronni brunswaik piki kondee taki den du wantu sani di mu solugu taki na paati fu na takuu feba na covid virus no panya moo na ini wi kondee saanan Dan, den sani di den du na sani di yu enke libimakandaa mu du fu solugu taki ikibii yuseefi ta man anga tu den taa kondeeman nanga uman fu yu wn fu den sani di den du na taki ná wei ofu a tapu fi i nosu anga i mofu solanga na momenti do o pe o komoto aini yuosu go a sitaati na wan sani di musumusu san yu mu dutawan a wasifu ynangasu hnsenetizer enke fa den e kai en ma oktu sopi alkohol na wan sani di owktu i mu du en namonamo ná namo. paatifasi fu wa aga afu komiti 2u meter ala yuu tei sa taki yu o go a wan peesi ofu yuo daai aini petaa sama den kande yu o go a wenkii na wan sani di yu musu dutuntai den kai aini baka a tongo na uitgang sorbot na goa staati imusoluutai fanafu aitiyuu a neti te go miti feifi yuu musude efii na a sani e du a sitaati kande i mu go adataa noso i mu wooko i mu tana u osu du fu dii na taki den nyanyan peesi sama no makisidon nyan na den nyanyan peesi di de moo yu e go bai yu e teke tyea gwe ofu den e leifi en gi yu na pe yu e tan na taki na makandii fasi fu moo enke feifi sama boiti efu na wooko ofu gisikoo dan lanti nowani a sani dati moo a di fu feifi fesa osu fesa nanga taa dyuguyugu peesi lanti nowani a sani dati moo sani enke toow dede osu komakandaa fu keliki osu anga tataasani den sani dati lanti piki wi taki efu yuo holi toow noso yu o holi dede osu da moo enke feifi sama no maki so no so de seibin, na sowan toow noso wan dede osu di fuba taki den peesi pee yu e go tren den e kai den sport school peesi pe sama anga si, na sama e mosoo den e tren den e oven koi peesi kasino nanga taataa sani pe sama e kon na awan fu pee moni den sanidati lanti nowani den sani dati tapu a momenti disi du fu a na taki den peesi enke fisiyoterapi kapsalon pe yu e go bee yuuwii meke modo ofu pe yu e go koti yuwii den sani datii kan du den ete ma a peesi pe yuo go sidon fu go meke a modo efu na yuwii yu go seeka ofu go koti yuwi da opopeesi mu de fensee mopo anga winta mu de nofo wmtdnapeespeyu si osidonden peesienkewowo den peesi de opo ete ma yu di e go a wowoo go seli sani ofu yu di e go bai sani a wowoyo i mu solugu taki a sani di yu owei a mu tapu i nosu anga i mofu ma a wa angaafu te go miti tu meiti paatifasi di mu de i mu holi en na yu ede ainiin wooko anga den datina san gaan lanti pikin wi tapu a momenti disi En de holy taki mi yu eke libi makanda wo holy we save na de pisifanti wo tuya. Dufuting na taki fanafu feda 180, 30 -30 fe da 21 augustus aiti uaneti tegomiti sonde 21 di augustus fe fe fei fi dahi sa nang tapu. Dati wan taki efina nochego dwastati na you angadende di wikai pasagi ude imutang na yu osu. na so gaalanti piki èn den e akisi mi anga yenke libimakandaa fu wi holi wiseefi na den pisi faantiwowtu di den poti gi wi ya fu solugu taki ná paati fu kowfet no go doo na ini wi kondee te so fa awe ná bali bosikopu ya komoto fu na gaanlanti fu san anan